အားလုံးမင်္ဂလာပါ UK Master ရဲ့ Facebook နဲ့ YouTube Channel ကနေကြိုဆိုပါရစေ။ Champion ပြည်သက်တဲ့အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ဆိုတော့ Premier League မှာတရာသီလုံးခြေစွမ်းပြပြီးအကောင်းဆုံးဖုံနဲ့ဇာတ်ထိပ်မှာရက်နေတဲ့ Arteta အတွက်ဒါအခု Manchester City ကိုနှစ်ပွဲရှုံးနေတဖက်က Everton ကိုရှုံးနေ Brentford ကိုတီးကြပြီးနည်းနည်းလေးရလက်ရင်းသွားတဲ့အချိန်မှာပြိုင်ဘက်အသင်းတွေနဲ့အမှတ်ပြန်ကတ်သွားတယ်။ဒါပေမဲ့ Arsenal ကအဲ့ဒါကိုပြန် response လုပ်ပြီးကစားရခတ်တဲ့အဝေးကွေ2ပွဲဖြစ်တဲ့ Newcastle Leicester City နဲ့ Aston Villa အသင်းကို2ပွဲဆက်အဝေးကွေမှာနိုင်ပြီးတော့သူတို့ right on track ပြန်ဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့ question က Arsenal အသင်းက Manchester City ကိုခုလိုဆက်မှာနှစ်မှတ်ပဲဖြစ်ထားတယ်။သူတို့ Bodrum နဲ့မှာ Everton နဲ့လက်ချံပွဲကံမဲ့ကံကြမ္မာကပဲသူတို့ဘက်မှာရှိနေလားမသိ Dominic Calvert-Lewin အဲ့ပွဲကိုလွဲချော်မှာဖြစ်ပြီးတော့တစ်ဖက်မှာ Everton အသင်းက recent ပွဲဖြစ်တဲ့ไอ้ฟิลาเนี่ยปวยกูเองก็มาชုံเนาะชုံได้ด้วยถ้าอวีควินเนาะ2ปวยเปลี่ยนชုံน่ะบ่เลยสมมุติပြောจินน่ะก็อาร์เทต้าอนิเนี่ยอไนยะไหนเมฟีเจอร์ริก็ดีชิช่องดอกช่องตุ่ยเนี่ยပြီးတော့มาตะเกปวยเจ็ดกาลကိုเอปริลเนี่ยมีละมาตุ่ยมั้ยสรุปอาร์เทต้าอนิเนี่ยบิ๊กดิซิชั่นชาปูจนซินซ่าน่ะบ่เลยလက်ရှိအသင်းကတပတ်တပွဲပဲကန်နေရင်သူတို့ဘက်ကပွဲတိုင်းကိုအနိုင်ရနိုင်မဲ့လုံလောက်တဲ့အခြေအနေမျိုးရှိတယ်။ Remember ဖြစ်ရမှာက Arsenal က Newcastle away, Liverpool away, Manchester City away ဆိုတဲ့ဒီပွဲချက်၃ပွဲရှိတယ်။ London Derby တဲကနည်းနည်း tricky game ဖြစ်နိုင်တဲ့ Fulham away နဲ့ West Ham away ပွဲလည်းရှိတယ်။ထားပါတော့ဒီနှစ်သင်းရဲ့လက်ရှိ form ရ Arsenal ကအနိုင်ရနိုင်ပေမဲ့ခုနပြောတဲ့ Newcastle ရဲ့ crucial away win, Manchester City ရဲ့ away win နဲ့တပတ်ကဒီ Liverpool away queen 3ပွဲဟာတကယ် title race မှာအဆုံးဖြတ်ပေးနိုင်မယ့်ပွဲဆိုတော့ Arteta အနေနဲ့ Champions League နဲ့ Europa League ပွဲကိုကန်ပြီး Sunday မှာပြန်ကန် Champions League ကန်ဒီလိုဆက်သွားမယ်ဆိုရင်ရောဘယ်လိုနေမလဲဆိုတော့ပြောချင်တာက Arsenal ဟာ Europa League ပြိုင်ပွဲရောက်လာရင် Arsenal ဘယ်လို decision ချမလဲပြည်သက်တင်နေနဲ့နှစ်ခုတည်းကတစ်ခုရွေးရမယ်ဆိုရင် Arteta ဘာလုပ်သင့်လဲအခုပြ Arsenal ကပြီးခဲ့တဲ့ Europa League draw မှာ Sporting Lisbon နဲ့သူတို့စကန်ရမယ်အဝေးကွင်းမှာစကန်ရမယ်ပြီးတာနဲ့အိမ်ကွင်းပြန်ကန်မယ်ဒါပေမဲ့အဲ့နှစ်သင်းအဲ့ပွဲနှစ်ပွဲရဲ့ဂျာတဲမှာအာစနယ်ကဖူလန်ကိုအဝေးကွင်းပြီးစပော့တင်းကိုအိမ်ကွင်းပြန်ကန်ပြီးတာနဲ့ပဲလစ်ကိုအိမ်ကွင်းလီစ်ကိုအိမ်ကွင်းဆိုတော့အာစနယ်ကဧပြီလ1ရက်နေ့အထိကပြဿနာမရှိဘူးဒီနေရာမှာပြီးတော့မှဧပြီလကစပြီးတော့ဧပြီလထဲမှာဝက်ဆန်ယူနိုက်တက်ကိုအဝေးကွင်းနဲ့လီဗာပူးကိုအဝေးကွင်းဆိုတော့ဖီချာရကျွန်တော်ပြောချင်တာက Sunday ကန်Sunday ကန်ဂျာဘေးကန် Sunday ကန်ဂျာဘေးနေကန်ဆိုရင် Arsenal ရဲ့လက်ရှိ squad depth ကအဲ့လောက်မတောက်ဘူး Okay လက်ရှိအနေထားရကျွန်တော်ကြည့်ရင်ပြကိုသမား Aaron Ramsey နေရာမှာ Matt Turner Europa League ကစားမယ်ပြဿနာမရှိဘူးခံစစ်မှာ Holding ရှိတယ် Tierney ရှိတယ်ဒီ Tomiyasu ရှိတယ် Gabriel ရှိတယ် Saliba ရှိတယ်ဒီကစားမတွေစင်ချန်ကိုရှိမယ်ဒါ right back မှာဆိုတော့အခုဒီ Europa League နဲ့ဒီ Premier League ကို Arteta အနေနဲ့နှစ်သင်းလုံးကိုတောင်းတင်းတဲ့အသင်းတွေနဲ့တွားနိုင်မယ်ဆိုရင်ဘယ်တွားမလားကျွန်တော်အမြင်ပြောတာပေါ့လေကျွန်တော်ကဒီဟိုတနေ့ကဘာသူပြောတာလဲဂျေမီကာရာကတင်းနေယူရိုပါလီလိုချန်ပီယံဆူပလာဟာကလပ်အသင်းရဲ့ history အတွက်ဆူပလာတစ်ခုလို့ပြောလို့ရတာမှန်ပေမဲ့တကယ်တမ်းပရီးမီးယားလိနဲ့တိုက်လို့ရွေးချယ်ရရင်ပရီးမီးယားလိပဲရွေးချယ်တဲ့နဲ့အာထက်တာအနေနဲ့စိတ်မပြတ်နဲ့အာထက်တာနဲ့ big decision ကပရီးမီးယားလိကိုပဲအာယုံစိုက်ပါယူရိုပါလိကိုတော့တက်လာမှတက်ရောပဲပုံမှန်နိုင်ကစားပြီးတော့ပဲ try တင်တယ်လို့ပြောသလို Arsenal ပြည်သက်တည်ကြမှာလဲ3ဟာဖြစ်ကျွန်တော်ကလည်းစဉ်းတယ်ကျွန်တော်လည်းစဉ်းစားနေတာပါဗျကိုအတင်ပဲဖလားနှလုံးလုံးလိုချင်တာပေါ့ဒါပေမဲ့ reality မှာကျွန်တော်တို့ဟာ Manchester City လိုမျိုး squad အားမတောင့်ဘူးနံပါတ်1ချက်နံပါတ်2ချက်ပထမကစားသမားတွေမတော်တဆဒဏ်ရာရသွားခြင်းကို pressure ဖြစ်သွားနိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးတွေမှာဘာမှအမှားယွင်းခံလို့မရဘူးအခုပြကျွန်တော် April feature ကိုကြည့်ရင်ကျွန်တော်တို့က West Ham away ရယ် Southampton အိမ်ရယ်ပြီး Man City away ရယ် Chelsea အိမ်ရယ်ပြီးရင် Liverpool away ဆိုတော့ Liverpool away Man City away အဲ့နှစ်ပွဲက crucial ပွဲဖြစ်ပြီးတော့ West Ham ကိုဒါကျွန်တော်တို့ away အဲ့ဒါလည်းအမြင်နဲ့ tricky game เนาะပြီး Southampton အိမ်နဲ့ Chelsea အိမ်ဆိုတော့ပြီးလာနဲ့ Chelsea အိမ်ပြီးလာနဲ့မေလာထဲမှာ Newcastle away ရှိတယ်ကျန်တာတွေကတော့နောက်ဆုံးဒီ forest away ကနည်းနည်းလေးဒေါ်ကြီးဖြစ်နိုင်တယ်။ဘာလို့ဆို forest ကသူ့အိမ်ကွက်မှာ city ကိုလည်းတေးကန်ထားတာ။ chelsea ကိုလည်းတေးကန်တယ်။ liverpool ကိုနိုင်ထားတယ်။ tricky game ဖြစ်နိုင်တယ်။ဒါပေမဲ့ပြောချင်တာက april လမှာတကယ့် crucial game က manchester city နဲ့ liverpool နှစ်သင်းရှိတယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ winnable ဖြစ်နိုင်တဲ့ပွဲတွေကအခုလာမယ့်ပွဲတွေပဲ။ဆိုတော့အခုကျွန်တော်တို့ဒီအခုလက်ရှိ arsenal အသင်းက
Lame Evidango in Guimacame, Bomago in Guimacame, Dibuena asked Network, Mapimini, Chauma Yan, I may poem you pit. The chain air mass putting Lisbongo, I jarre, my jurubali, a wigwing, Jabini, Twakan Piro, Sunday, Fulango, London Dabi, a wigwing, Bianca Yam, Daha asked Network to get crucial, crucial. ပွဲဖြစ်ပြီးတော့ပြီးရင်စပိုတင်းကိုအင်ဝင်းပြန်ကန်ပယ်လစ်ကိုအင်ဝင်းထက်ကန်ဆိုတော့ပယ်လစ်ကလည်းအာစနယ်ဆိုအမြင်နဲ့ဒုက္ခပေးတဲ့အသင်းမျိုးဒါအာစနယ်ကွင်းမှာပယ်လစ်ကဒုက္ခပေးတဲ့အသင်းမျိုးဖြစ်မယ်လစ်ကိုပြန်ကန်မယ်ဆိုတော့ဧပြီလ 1 အဲ့ငါးပွဲကိုအာဆင်15မှတ်အပြည့်ယူနိုင်ဖို့ဆိုရင်နံပါတ်1ကစားမားတွေအင်ဂျူရီမဖြစ်ဖို့လိုတယ်ကစားမားတွေဖရက်ဖြစ်ဖို့လိုတယ်နံပါတ်3ချက်ဒီအသင်းရဲ့စကွတ်ကိုရိုတိတ်ကောင်းကောင်းလုပ်နိုင်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့တပတ်တစ်ပွဲကပြဿနာမရှိပေမဲ့တပတ်ကိုသုံးရက်တခြားသုံးရက်တခြားကန်ရပြီဆိုရင်အာဆင်တို့ပြဿနာရှိနိုင်တယ်ဆိုတော့အခုလက်ရှိစကွတ်အနေထားကိုကြည့်မယ်စပိုတင်းလစ်ဘွန်
Europali ma se chayare, Bebe Chama Kirinteni Kazana in a Piatanamashibu, Santa Bama, di Hodin at Wekazabuga, Gabriel Pipumiare, Gabriane Hodin, a good Pula Cotare, di Kirioske, so that Exama already Pima Motibu. Being right by Matumiasi Kazame Piatanamashibuta, okay there. Being Quinley Marku, Georgian you palate to Asnea, the Togo Akon, so Quinley are Georgian you go, Chakane to him. Namamoshin, Georgian you ne, Patine Twemla, Chakane Twemla. Daga asked to option pit, throw through a cold fresh people to Yau Nabu Lude, Bidane Pepe Chama, Leandro Trosogo Tabido, a Tauma, Eddie Nakatiane, Pacayu Sakaniama, Emery Smibu, a Miazo, when I put Lude, Namamoshin, Odiga, Names, Smibu, and Yamakasamla. So a cool asnega, a cool palu, Lidesro, Fabio Viara, Fabio Viara, Smiru, Bidoma, D. Tapaka. Eddie Nakatia, Leandro Trosolo, Kazama, Rie, quality Lulab. That's when Piaguena Kuboli, you know, who sporting a boy with you know, losing a Janet Thomas, Gulma Tana Pieme, Pepechama, Teni Pieme, being Yabachama, Tomiasu Pieme, Sandaban Yama, Gabriene, Saliba Gunabi, or Hubachama, you know, and you know, the holding Tame, being defensive Roma, the Georgian Yoko. Tobiro, party number to be Chakane, Tobiro, Pepe Chamaro, Jonathan or Leandro Trosso, ye, the Tobacca town Tyson Mopi, Kuleshi, Edine, and the Hubachangaro Saka, Betome, Viara, the Matolam. The make Kujano Saka, Jono Passenia, so in Sakaniama, the Martinelli, Tabido Ma, the Tobacca Trossone, Edio Tasaka, Kana, and Nabi, Pidin. That's all. Atta a big decision, Europa Liku. Nabi Robe Premier League Ion Sightella. Geno me passing up your Europa League, you know, Lucina, but I met Genoga, Geno da passing a yasu, Geno Europa Liga, Geno Nene, da champion Pina in a chim, you ship him a Premier League, had to do chilling, not in Yabo Maluu. Now by my United Talavi, being Newcastle and Wiato no Machang in Talame, Chesiga at time being Jadome, Liverpool at PMB, Pieti Murray's low line, or cut them. So Daha, the best champ, treat out Geno and me for a deep way ha. Ateta and in a Premier League by Ion Sighted. So a coup jijinagabia. General Everton Ebuego, Purune, Matoma, appear you like. As we must see go Nama Cushin Chalapi. Being Poma go Tatoma Taju. Being full and Ebuma Toma you. Being Pelis go Toma you, Lis go Toma. Ara go no Engwini come and full and Pueba Wigger. So Bjorn, I chain ma Manchester City beg ye feature Gucci, Manchester City ga Plebomne. You guys in it to a Tuya. You guys in a two-year match, ma, through back a chance a mia is not who are asking anything and less chin up here who Man City got Newcastle who in Queen in Kame, Pietanam she would through nine mabe, less she for ya, Bellis who in Queen, Dibuera trick, Bellis get a week when Man City or a mere tricky loaded boy, Peter P. in life say a champion, boy, she was angu a Liverpool go a beat on a song that we a song that up on my happy Man City to a tricky game, Peter. So Liverpool a song that ye. Newcastle, ye, Biro Ma, the pack up Bellis, so City Fitchaga, Arsenal, the Poochet, City up Blubium, a good quality player, a Miaji sheet.
ဒါပေမဲ့ပြောချင်တာစီတီမှာခရူရှယ်ချန်ပီယံလိရှုံးထွက်ပွဲကြံသေးတယ်။ဂျာမန်မှာအက်ဖေကတပွဲထက်ကံရမယ်။ပြီးတာနဲ့ဒီကစားကွက်မှာကျိုးတဲ့ပယ်လစ်မှာပယ်လစ်ဆိုရင်ကြည့်ပြယူနိုက်တက်ကိုအင်ခွင့်မှာသေးကန်တယ်။လီဗာပူးကိုလည်းအခုထပ်သေးကန်တယ်။ဒါကိုကြည့်ချင်းအဖြစ်ခရစ်ဆယ်ပယ်လစ်ကမန်ချက်စတာစီတီကိုပထမအကြိုးလုံးကလည်းတူးစီးနဲ့နိုင်ပြီးတော့မှဖိုးတူးနဲ့နိုင်သွား
So Manchester City nene tru April ma Arsenal ko 9 yin taw ma 9 mat cushion kwa ni yin. Arsenal twa chan shi de. So Arsenal ye alauk ka Man City ne tru ja ma 5 point cushion lo o lo de. A da ma Etihad ko tru twa lo shong twa yin taw ma tru 2 mat ta au me. Di niya ma Newcastle ne po tru ma phit me ne 3 mat yu bi lo Liverpool ne po ya lo tru du o dai kan ma. So legend boy ma go mya mya ne City ye ta che lauk tham pa nai me akwin ko sa. Chano personal ya so yin no Premier League ko be u de bi lo Europa League ko ayan ni na the. Ayan ni the. Europa League aku ma shong thwet ma shi de da. Quarter chan de de semi chan de de final. So shong thwet na pwe. Quarter na pwe, semi na pwe, final de pwe khon na pwe kan ya me. Ai khon na pwe ne supply yum la Premier League ye legend 13 pwe 14 pwe lauk Arsenal chan na bo le. 14 pwe ko consistent lou ma la. Chano pwa so yin 14 pwe ko be consistent ba lo so Sunday pwe pan ne, Javi ni thak kan, Javi ni pwe pan Sunday the. Ara yi phit da de sa yin Premier League ko ba a yon site. ကျွန်တော်အမြင်ပေါ့လေပိဋကတ်တွေဘယ်လိုမြင်ကြလဲကိုမတ်မှာဝင်အောင်မှတ်ချက်ပေးကြပါအလို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာစနယ်ပိဋကတ်တွေနေနဲ့ယူရိုပါလိနဲ့ပရီးမီယာလိကိုတစ်ခုရွေးရမယ်ဆိုရင်ပါရွေးမယ်ယူရိုပါလိပဲရွေးမယ်ပရီးမီယာလိပဲရွေးမှာပေါ့ဒါပဲအလို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရေတော့ဘုံအောင်ရမီး